Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Amma ba'd. Di sini ada video terbaru yaitu diskusi ya atau dialog antara Habib Ali Al-Jufri dengan salah seorang narasumber ya. Dia bertanya dan Jufri itu dia memiliki keyakinan yang mirip dengan ajaran batiniyah. Mari kita simak. في طريقة شهيرة هي مشتقة من الطريقة الشاذلية تسمى الطريقة التيجانية. يدعي أتباعها بأن شيخهم أخذ العلم أو السند مباشرة من النبي محمد صلى الله عليه وسلم والتقى به يقظة. هذا شهير. حطيت لي 4-5 مسائل في كلمة. أي الموضوع المشكلة شائك مشتبك. ما تخلي بودكاست كذا كله اليوم عن لا بس أنا هذه مرحبا حاضر. هذه النقطة بس نقطة أن هناك طرق نحن في إسناد آمنت بالله، لكن في طريقة من الطرق يمكن في أكثر، بس هذه الشيء هذا بيطلب مننا عشان نرتب بطريقة عقلية ومنطقية. 3 أسئلة. السؤال الأول: هل يمكن رؤية رسول الله صلى الله عليه وسلم والسماع منه يقظة مناما ثم يقظة؟ مناما ما عنده مشكلة، يقظة مولانا. حاضر يقظة. Jadi Jufri dia bertanya, ingin menjawab pertanyaan tadi, apakah mungkin kita bisa melihat Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam secara yaqadhah, secara sadar ya, berarti kita melihat, jadi kita tidak tidur atau ngelamun, tapi kita melihat Rasulullah langsung di depan kita. Mungkinkah itu? Ini jawabannya. السؤال الثاني: ماذا يترتب على ما يقوله لك صلى الله عليه وسلم؟ هل هو ملزم لك ثم هل هو ملزم للآخرين أن يتبعوك عليه؟ السؤال الثالث: ماذا لو ما جاءك من هناك اصطدم بشيء من الثابت من ثوابت الشريعة المطهرة أو المجمع عليه؟ هكذا تمام؟ جيد. بتجي النقطة الأولى: هل يرى رسول الله صلى الله عليه وسلم يقظة؟ في صحيح البخاري صلى الله عليه وسلم يقول: من رآني في المنام فسيراني في اليقظة. وذكر الإمام الحافظ بن حجر العسقلاني في شرحه على البخاري في الفتح 8 أقوال في المسألة، أحدها أنه يراها يقظة، وإليه مال مختصر البخاري الإمام عبد الله بن أبي جمرة، وألف في ذلك الإمام السيوطي رسالة سماها تنوير الحلق في جواز رؤية النبي والملك، وألف غيره في هذا الباب، وهي مضطردة بين أهل السنة والجماعة من المحدثين ومن الفقهاء ومن الأئمة أنها مسألة هناك كثير من قال بإمكانيته. هل هذا ممكن؟ Jadi dia bilang bahwa secara yaqadhah kita bisa melihat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam secara sadar ya, secara sadar. Ya, dia kemudian menyebutkan hadis riwayat Bukhari, tapi dia tidak membawa kitab ya, dan juga menjelaskan dari As-Suyuti. Dia juga tidak membuat kitab ya, tidak menunjukkan ini dalilnya ini bahwa ini mungkin ya, cuma ngomong gitu aja ya. عقلا نستغرب في عصرنا من يرى أن هذا لا يدخل العقل. الحين واحد من الخواجات جاب لك هذا هم ايش يسمونه؟ اللي يطلعوا فيه السيدة أم كلثوم قايمة تغني قدام الناس الحين. هولوجرام. الهولوجرام ده جابوا لك وحدة من قبلها وقدامك مثل متجسدة وتكلمك وتغني لك. فالمسألة هي ليست منافية للعقل، لكن هنا لبس بين أمرين، بين المستحيل عقلا وبين المستغرب عادة الذي يظن الإنسان أنه مستحيل لأنه لم يألفه. لا، الفكرة أن كيف يمكن ترى، يعني بالمنطق لا يمكن أن ترى كائن في مكان، هو لا يمكن أن يوجد شيء في مكانه في نفس الوقت. ممكن يعني النبي محمد صلى الله عليه وسلم هم ايش يسموه؟ هولوجرام. Jadi ya hologram maksudnya ya, kok homo ya, hologram. Jadi dia bilang, kenapa kalian tidak percaya melihat Rasulullah secara sadar ya, sedangkan kalian percaya dengan Ummu Kalsum ya, penyanyi itu keluar dari kuburannya dalam bentuk hologram menyanyi ya, harusnya kamu percaya ya. هولوجرام هذا اللي سووه ممكن يشوفوا الشخص في كم مكان في نفس الوقت، بس الهولوجرام تكنولوجيا، يعني هي تكنولوجيا يعني مثل المرايا. حاضر، لأنك عرفت إنه. Jadi si penanya tadi itu dia bilang, tapi hologram itu teknologi ya,
bukan sesuatu yang hanya begitu saja omong-omong gitu aja bahwa itu memang memungkinkan untuk melihat. Ya, dia bilang mungkin, ya kan seperti hologram siapapun bisa melihat. Tapi dia bilang itu teknologi ya, artinya ini bukan roh ataupun sesuatu yang memang nyata, tetapi ini hanya virtual aja, sudah disetting ya ini. وحقها تقبلتها ولأنك جهلت أنه وحق الثانية ما قدرت تتقبلها. أنا هنا برجع للسؤال قبله، هل القدرة الإلهية صالحة لهذا الأمر أو لا؟ ما سمعت. هل القدرة الإلهية صالحة لأن يرى رسول الله صلى الله عليه وسلم يقظة ولا يلزم من ذلك خروجه من جسده، يسمونه عالم المثال، يتشكل أمام. Jadi dia bilang bahwa apakah Allah itu punya kudurat ya. Ya, kalau misalnya Allah punya kudurat itu untuk menunjukkan ini loh Rasulullah hadir di depan kalian ya. Ya, mungkinkah itu ya daripada hologram, yani Allah tidak bisa seperti itu. Mungkin maksudnya Jufri itu begitu ya. الحبيب وتراه يكلمك. هل الناحية العقلية تقول أن القدرة الإلهية صالحة لذلك أو لا؟ القدرة الإلهية لا تتعلق بالمستحيل. أي هل Terus dia menjawab bahwa kudratnya Allah itu bukan sesuatu yang keluar dari hal yang mustahil. Ya. Seperti itu tadi melihat Rasulullah dalam kondisi yaqadhah. Yani, berarti dua kemungkinan, itu nabi atau bukan. Ya, karena nabi dia sudah meninggal, berada di makamnya. Ya. Tapi menurut Al-Jufri mungkin Allah akan menciptakan suatu makhluk atau penggambaran di depan kita gitu. Ya. Entah nggak jelas ini ajaran apa ini. احنا أول قلنا أنه ما هو مستحيل. كيف ليش كيف ما يمكن لشيء وجد أن يكون أنت في قنعني الأول أنه مستحيل. كيف يمكن أن لشيء يتواجد في مكانين كيف يكون مختلفين. في هذا لو قبره قلنا ويكون في لو قلنا أنه بيتواجد بجسده. لكن لو قلنا الروح أسرع من أي شيء وقابلة لأن توجد في أكثر من مكان في وقت واحد وتتشكل، قابلة لأن تتشكل. يعني أنت تراه مثل ما رأوا الصحابة؟ أنا هذا سؤالي. Rahasia mengurangi nyeri lutut, Sebentar ya, nyeri ini ada punggung, iklan. nyeri bahu dan leher akibat osteoartritis dan hernia. تراه مثل ما رأوا الصحابة؟ أنا هذا سؤالي. يعني هل يرى النبي محمد صلى الله عليه وسلم يرزقنا رويان احنا وياه. Jadi dia si penanya itu bingung, apakah keyakinanmu itu sama dengan keyakinan para sahabat seperti itu? Ya kalau seandainya Nabi bisa dilihat dalam kondisi sadar, ya secara jasad, secara materi beliau memang ada atau gimana? Ya kalaupun misalnya ada maulid di acara beda-beda negara, apakah memang yang melihat entah itu Habib Jufri atau bin Hafid? Jadi Rasulullah kok cepat pindahnya dari Hadramut ke Yaman ini. Atau dia itu mengkopi arwahnya. Ya. Kan lucu itu. Ya, bagaimana? يا رب بس هل يمكن يرى النبي صلى الله عليه وسلم كما رأوه الصحابة؟ يرى بالهيئة التي رؤي عليها ما أيام هو ذاته هو نفسه ليس جسدا، جسده مكرم حي في قبره كما ورد في الحديث الصحيح. Nah ini dia bohong, dia bilang ini jasadnya masih hidup di dalam kuburan. Terus dia bilang itu hanya gambaran aja. Ya, adapun jasad aslinya di dalam. Nah, terus ini apa? Hologram atau apa? Jelaskan gitu loh. Membingungkan ini orang. الله عليه وسلم وكما ورد أنه رأى سيدنا موسى يصلي في قبره كما في صحيح مسلم وغيره. لكن أولا عقلا هل يمكن لغير الجسد أن يرى في أكثر من مكان؟ عالم يسمونه عالم المثال. مثال إيش؟ مثل هذا اللي ضربت لك به المثل. عاد أقول لي اسمه مرة ثانية. هولوجرام. الهولوجرام. Nah kembali ke hologram. Tadi dia bilang itu mungkin kita melihat Nabi hadir, ya itu mungkin. Oke, terus dia menggunakan seperti hologram. Hologram itu sudah settingan, ya sudah settingan, sudah bukan memang real itu orangnya, ya. عادك مرة الهولوجرام شيء مثل عالم المثال كأنه متجسد وهو ليس بجسد. فإذا ارتأينا من التكنولوجيا الحسية للبشر حتى من غير المؤمنين ما جعل ذلك، ما جعل أنه بالإمكان أن 10 أشخاص في أماكن مختلفة يرون الشخص أمامهم كده، صح؟ طيب تمام.
فإذا كان هذا ممكن في صنع البشر، ألا يمكن أن يحصل بقدرة الخالق؟ Siapapun yang bilang yumkin, mungkin, berarti itu bukan hal yang pasti. Ya, berarti itu masih hanya terkaan aja, dhon, bukan dhon yang memang thabit, jelas, ya, tetapi dhon yang masih masybuh. Ya. Jadi si Jufri ini dia hanya menaruh kemungkinan bisa ya. Tapi kenapa kamu mengingkari tidak mungkin? Nah, akhirnya si penanya bingung. Ya. الشمس يرونها 50 نفر بس ولا نفر واحد ولا ملايين البشر مليارات البشر يرونها في وقت واحد من أماكن مختلفة. فشمسه صلى الله عليه وسلم إذا أشرقت على قلوب المحبين أرعوا أمامهم يقظة. طيب يجي سؤال ينبني على ذلك، هل هذا ممكن عقلا؟ نحن قلنا ممكن عقلا، لا يستحيل عقلا. أنت قلت يستحيل، قل لي. Terus dia menyamakan Nabi dengan matahari. Baik, ya, matahari ada waktu terbit, ada waktu terbenam. Ya, berarti setiap kita bisa melihat Nabi, gambaran Nabi langsung gitu seperti matahari, kita melihat matahari. Jadi ini penjelasan membingungkan juga, ya, nggak jelas. الاستحالة العقلية استحالة أن يوجد شخص في مكانين في نفس الوقت بجسده. عاد موضوع الروح هذا أصلا فوق العقل في كل الأحوال، لو قلنا روحيا فهو فوق العقل. تمام، فليست هناك استحالة. إذا أنا قلت أن الروح تتشكل، هل هناك استحالة عقلية لتشكل الروح؟ Enggak, kalau roh itu dia tidak bisa menyamar. Roh sudah Allah pegang. Kalau jin, syaitan bisa menyamar. Nah, ini permainan ya. Ini permainan berbahaya karena ini ajaran batiniah. Ya, satu-satunya ajaran yang meyakini roh itu gentayangan atau mengcopy paste ya atau pindah-pindah, itu ajaran batiniah fix. واصلا الروح اصلا فوق العقل، حتى نحن نقول ان اذا لا استحاله. لا الروح فوق العقل فهمها وادراكها، يعني لكن اثبات وجودها ليس فوق العقل. هنا الفرق بين الامرين. على كل حال، طيب انا بسالك مقابل السؤال سؤال، تاذن لي، انا المفروض انت اللي تسال الليل. طيب لو واحد ما صدق هذا الكلام وقال هذا انا ما صدقه، أيوة. ما ينبني عليه شيء، يعني ما يضره، لانه ليس من المعلوم من الدين بالضروره ولا من اسس العقيده ولا ما يترتب عليه شيء. بس لا ياتي ذلك من قبيل الخرافه، ان شخص يقول انا والله شفت النبي وقال لي. هنا بننتقل للسؤال الثاني والثالث. هذا الكلام، هذا الفقير طرحت لك 3 أسئلة. يلا. قلنا السؤال الأول هل ممكن عقلا وشرعا؟ ممكن شرعا لأن جبت لك نص الحديث السيراني في اليقظة. Jadi dia bilang mungkin kita bisa melihat Rasulullah SAW secara sadar. Dia bilang mungkin, ya, mungkin berarti masih belum pasti, ya. Karena tadi dia bilang ini bukan sesuatu yang memang usul, ya. Baik, lanjut. وكلام أهل العلم ومن أراد أن يرجع يرجع. وعقلا قلت لك أنه لا يوجد استحالة عقلية. تمام؟ أنا في وجهة نظري توجد استحالة عقلية. لا أنت قلت الروح ما فيها استحالة عقلية. يعني الروح مشكلة والله مسألة إيمان، يعني لا ما أقدر يعني على قواعد المنطق ما تشتغل. هل يقبل العقل بوجود شيء اسمه الروح؟ مش يعرف واضح، خلاص نتجاوزها إذن. لا على رأيك، هل يقبل العقل وجود شيء اسمه الروح؟ هل يمكن أن يستدل بالعقل على إمكانية مش على كنه الروح؟ ممكن إمكانية. هل هي من الجائز عقلا وجود الروح؟ من الجائز، ليس من المستحيل عقلا البتة. حتى الملحد ما يقول مستحيل عقلا. يعني إذا جينا قواعد المنطق أحكام العقل ما هي 3: الواجب عقلا والمستحيل عقلا والجائز عقلا. فوجود الروح من الجائز عقلا، تشكل الروح من الجائز عقلا، ظهور هذا التشكل في على نحو يمكن رؤيته جائز عقلا. بقي هل يلزم الناس بتصديقه؟ لا. بيجي السؤال الثاني، ماذا ينبني على ذلك؟ طب لو واحد يقول أنا شفت النبي صلى الله عليه وسلم يقظة وقال لي فعل كذا وكذا، قل لا، في هذه الحالة يوزن ما قاله لك بميزان الشريعة. Nah, kalian sudah dengar? Ya, dia bilang apa tadi? Dia bilang kalau ada orang yang bilang saya melihat Rasulullah secara sadar, lalu Rasulullah bilang lakukan ini dan itu, apakah langsung dilaksanakan? Tidak. Harus melihat usul syariat, apakah menyelisih atau tidak. Nah, lanjut. فما وافق الشرع أخذت به. إن كان واجبا شرعا فعليك فعله وجوبا، وإن كان مستحبا شرعا فعليك فعله استحبابا، وهكذا. إن كان حراما شرعا فليس هناك قبول به.
Nah, berarti ada semacam tasyrik baru. Tasyrik baru itu apa? Mensyariatkan hal yang baru. Berarti Rasulullah ini jelas mengingkari ayat yaitu al-yauma akmaltu lakum dinakum, ya, dan selanjutnya itu. Nah, kemudian harus muncul Rasulullah secara sadar untuk memerintahkan hal yang wajib atau hal yang mustahab, ya, atau hal yang dibolehkan. Kalau hal yang wajib itu sudah tidak ada lagi, ya, sudah selesai, ya. Apa kaitannya ini semua? Kan bahaya. هل يلزم شخص ثاني أن يقول له شخص أنا رأيت النبي يقول لك اعمل كذا، هل يلزم أن يأخذ بكلامه؟ لا، لأنه لم يسمع النبي صلى الله عليه وسلم. فقول شخص مهما كان يحبونه النبي قال له لا يلزم منه التصديق من وراء ذلك. Jadi dia bilang apa? Kalau ada yang bilang saya melihat Nabi, ya, kemudian saya mewajibkan sesuatu, berarti tidak wajib melaksanakan apa yang dia katakan. Nah, masalahnya yang menggunakan standar ini itu dari kelompok Anda sendiri, ya. Saya mimpi melihat Nabi, saya melihat ini, saya melihat Nabi secara sadar menyuruh kita ini dan itu. Jadi muncullah tasyrik baru, ya, syariat baru, ya. Akhirnya orang mau tidak mau ikut apa kata fulan, ya, karena takut dituduh nasibi atau takut dituduh hal-hal yang aneh-aneh. طيب إذا الطريقة التيجانية بوجهة نظرك هي صحيحة بالنتيجة بناء على كل ما لا. سبق. معلش أنت هنا سألتني عن مسألة قولهم أنه شيخهم يعني التقى بالنبي وأخذ منه صح. أنا ما عندي مشكلة في تصديق ذلك، لكن هل ينبني عليه أشياء؟ هل ينبني على كون التقى بالنبي والنبي كلمه أن يضاف إليه تعاملات خارجة عن قواعد الشرع؟ لا طبعا، لا هو ولا غيره من الصالحين ولا الأقطاب ولا الأولياء. سقف جميع الأولياء الصالحين، سقف جميع أهل التصوف الشريعة. الإمام الجنيد سيد الطائفة الصوفية كان يقول علمنا هذا مبني على الشرع، فما ما قلناه فزنوه بالكتاب والسنة، فما خالفها فألقوا به عرض الحائط، اضربوا بها عرض الحائط. السؤال الثالث ما كان، وهو هل يلزم من، طيب أنت رأيت النبي صلى الله عليه وسلم وكلمك وقال لك شيئا فأخبرتني به، هل يلزم من ذلك أن أصدقه؟ فإن لم أصدقه كأنني كذبت رسول الله. لا يلزم من ذلك. Sudah jelas, ya. Jadi dia bilang tidak ada ilzam, tidak ada keharusan untuk mempercayai orang yang bilang bahwa saya melihat Nabi terus saya disuruh gini-gini sama Nabi, ya. Jadi itu bukan ilzam, bukan sesuatu yang harus dilaksanakan. Tapi pada prakteknya banyak orang yang melanggar kaidah ini. Ya, tadi dia bilang, Junaid al-Baghdadi bilang barang siapa yang menyelisih kitab dan as-sunnah maka buang, ya. Sekarang enggak, kebalikannya. Apa kata Syekh, Habib atau Sayyidku, ya saya ambil, sedangkan hadis dan yang lain tidak dianggap, ya. Dan kalian sudah melihat kan kasus orang-orang yang suka buat dongeng-dongeng itu. Ya gara-gara ini, ya. Kenapa Al-Jufri tidak menasehati kelompoknya sendiri? Ya, ini tanda tanya besar, ya. Adapun ru'yah Nabi secara yaqdhah, ya. Tidak ada sahabat yang melihat Nabi secara yaqdhah setelah beliau meninggal. Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Dan di zaman Utsman terjadi pembunuhan Khalifah Utsman. Ya, terjadi pembunuhan Khalifah Ali. Utsman tidak melihat Nabi, ya, setelah meninggalnya. Ali juga, para sahabat yang lain, terjadi perang Siffin ini dan itu. Ini jelas berlawanan dengan fakta sejarah masa lalu, ya. Ini yang dilupakan oleh Al-Jufri ini, Ali Al-Jufri. Sekian. Dan barang siapa yang ngaku-ngaku saya melihat secara yaqadhah, berarti dia fix batini, ajarannya ajaran batini, bukan ajaran sunni.